Я Минта Таутиева. Сегодня мы сюда собрались, чтобы отметить 115 лет со дня рождения нашего уважаемого, любимого нашего брата Соломона Таутиева. Ему э, в октябре исполнилось 115 лет э, со дня рождения. Он был первым народным артистом Северной Осетии, первым орденоносцем Ленина, ордена Ленина. И вот теперь мы хотим, чтобы отметить вот это дело. 22 января в Осетинском театре в 3 часа дня будет э, вечер памяти. Я приглашаю всю республику, если есть у кого такая возможность, пусть они придут и посмотрят, кто был, послушают, кто был Соломон, какой след он оставил за свою короткую жизнь. Он прожил всего 37 э, лет, но из них 10 лет он посвятил сцене. Очень мало, но за эти 10 лет он сыграл 27 ролей. Один другого, один, можно сказать, э, роли, которые были, э, как, например, в Хартахашана, Коста, э, Платон Кречет и так далее, и так далее. Вот сегодня мы находимся во дворе церкви, где он похоронен. Вы, наверное, уже видели, как вот этот памятник мы переоборудовали все, сделали так, как положено. Это все ребята нашей фамилии. Дай Бог им здоровья. Э, может быть, э, я не все скажу, скажем, конечно, на э, вечере памяти, но я думаю, что таких актеров, как Соломон Таутиев, может быть, даже больше есть, но терять вот таких память таких актеров – это кощунство. Дети с 13-й школы рядом с нами, они очень уважают всех вот этих тех, которые здесь похоронены. Часто они приходят сюда, и часто они видят, как мы все старшие стараемся, чтобы они это не забывали. Для них это очень важно. Почему? Потому что, обратите внимание, многие девочки, многие ребята, вот, которые сейчас школьники и так далее, не знают, кто такой э, Владимир Хапсаев, кто такой Таутиев Соломон, кто такой э, Ватаев э, Бибо и так далее, и так далее. Они обязаны это знать, они должны чтобы все было так, как положено, чтобы они знали это, чтобы они знали, кто такие наши были нормально. Ну, давайте вот это и скажем, что вот да. не первый раз проводите. Не первый раз мы это проводим, проводим мы это э, очень часто, но во всяком случае в последние 20 лет Соломону Таутиеву не было такого вечера э, памяти, который мы организовали сегодня. Первый, который вот этот э, памятник организовал, и последний раз, когда ему делали вот этот э, э, вечер памяти, он сделал это Галазов Ахшарбек, первый наш президент, которого уже, царство ему небесное, нету. Это важно для молодежи, важно для пожилого человека, важно для среднего поколения, которые не знают, кто такие наши э, выдающиеся люди. Вот что я хотела сказать. И давайте на осетинском. Э, абон мах ӕрӕмбырд стӕм мӕнӕ цӕмӕй фӕбӕрӕг кӕнӕм нӕ уарзондӕр ӕфсымӕр Таутиаты Соламаны мысӕн изӕр ӕмӕ хъуамӕ абон мах мӕнӕ сывӕллӕттимӕ ӕртындӕсӕм скъолайы сывӕллӕттимӕ э, Дидинджытӕ сӕвӕрӕм йӕ цыртыл. Йӕ цырт ын скодта, стӕй фыццаг хатт скодта мысӕн изӕр Галазты Ӕхсарбег, рухсаг уӕд. Уый рохгӕнӕн нӕй уыцы хабӕрттӕ сывӕллӕттӕн дӕр, стӕй уӕд астӕуккаг кар адӕмӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ мӕ цахъхъӕн чи у, ахӕм адӕмӕн дӕр. Хъуамӕ зоной, чи сты ирон театры актертӕ, хъуамӕ зоной композиторты дӕр, хъуамӕ зӕгъой фӕндырдзӕгъдджыты, зоной фӕндырдзӕгъдджыты дӕр, уымӕн ӕмӕ рох кӕнынц. Ӕмӕ уый хорз нӕу, рох хъуамӕ мачи кӕна, стӕй ма кӕй кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕстӕгтӕн исты куы нӕ ныууадзӕм, исты равдыстытӕ, исты изӕртӕ, уӕд уый хорз нӕу. Ӕмӕ мӕ нӕ фӕндыди мах, цӕмӕй мӕнӕ Соломанӕн скӕнӕм мысӕн изӕр ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм январы уыдзӕнис Ирон театры ӕртӕ сахатыл Хёсы мысӕн изӕр мӕ уӕ хонӕм хёрдӕм дӕр табуафси ӕрбацӕут нӕм. Ӕрыгӕттӕ хорз нӕ зонынц, кӕй тыххӕй ӕрбацыдысты, уый. Соламан уыдис ӕппӕты бӕрзонддӕр чи схызти аивадон театры аивады, уыдонӕн сӕ тӕккӕ раззагдӕр. Фыццаджы фыццагдӕр сси ӕппӕты фыццагдӕр Ирыстоны адӕмон артист, стӕй Ленины орденхӕссӕг. Фӕлӕ раст уын куы зӕгъон, уӕд уыдонӕй бӕрзонддӕр ӕвӕрд мӕм уыдис Тӕбӕхсӕуты Бало ӕрбацыди радиомӕ ӕмӕ интервью лӕвӕрдта журналисттӕн. Ӕмӕ мӕхӕдӕг фехъуыстон, куыд загъта ой, Таутиаты Соломан адӕймаджы миддуне ӕвдыста мӕнӕй бирӕ хуыздӕр. Цӕуыл бауырнын, цыфӕнды фыссӕгӕн дӕр куы зӕгъис, уӕддӕр уымӕй раппӕлгӕ, уӕд ӕй йӕхицӕй бӕрзонддӕр нӕ сывӕрид. Фӕлӕ Бало цы стыр бынат ӕрцахста театралон аивады, уый уе ппӕт дӕр зонут. Ӕмӕ йӕ Хёй йӕхицӕй хуыздӕр артист кӕм банымадта артистыл, уый хъуыдытыл ӕфтауы мах, уымӕн ӕмӕ уый уыди Тӕбӕхсӕуты Балойы дӕр курдиатджындӕр артист, ӕмӕ уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз бузныг зӕгъын, мӕнӕн йӕ цыртыл чи бакуыста ӕмӕ йӕ чи срӕсугъд кодта, чи саив кодта, уыдонӕн. Стӕй абоны мӕнӕ ацы мадзал чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Уӕлдай бузныг зӕгъын мӕнӕ сывӕллӕттӕн фӕсивӕд хъуамӕ зоной сӕ разагъды лӕгтӕ, сӕ курдиатджындӕрты ӕмӕ сын аргъ кӕной. Ирон адӕмӕн ма уыцы хорздзинад ма нӕм баззади, нӕ стыр лӕгтӕн аргъ кӕй кӕнӕм, уый. Йемӕ сымахмӕ дӕр сидын, цӕмӕй хорздзинад дарддӕр ахӕццӕ кӕнат ӕмӕ мӕнӕ Соламаны хуызӕн курдиатджын, ӕхсидгӕ зӕрдӕ артисттӕн, стӕй ӕрмӕст артисттӕн нӕ, фӕлӕ композитортӕн, фысджытӕн стыр аргъ куыд кӕнат, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ разагъды лӕгтӕн аргъ куы нал кӕна, уӕд адӕймаг нал у. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕмӕй баззайӕм ӕмӕ нӕ кӕд нӕ фарн дарддӕр хӕццӕ кӕна, уыцы амонд мын. Кадджын Хуыцау саккаг кӕнӕнт, афтӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕнт. Мӕ салам дин. Бахатыр кӕнут, ӕз дзурын нӕ зонын Йосы курдиат, Йосы талант мын цауындӕр радта. Фӕлӕ-иу хъуыддаг хъуыды кӕнын, тем более ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд уынгӕ дӕр ӕй никуы фӕкодтон. Ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд уже Солман нал уыди. Фӕлӕ иу хъуыддаг уын радзурдзынӕн. Нӕ кӕрты царди иу лӕг, ирон лӕг, Джиотӕй Руфим. Ӕмӕ райгуырди Ногиры, фӕлӕ йӕ царды бонтӕ ӕрвыста Уӕрӕсейы, Германийы дӕр службӕ кодта, Дальний Восток, Ленинграды дӕр летчик уыди. Мӕнӕ кӕрты куы рцарди мӕ куы базыдта, ӕстаутиаты хӕрӕфырттӕн, нӕ? Тем более куы базыдта, мӕ мад ӕмӕ Соломан уыдысты хӕрзӕфсымӕртӕ ӕмӕ хо ӕфсымӕр, уӕд ын ахӕм ӕхсызгон уыди мӕ цӕй тыххӕй, дзырдта мын-иу, мах дам сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд дам-иу фистӕгӕй Ногирӕй ӕдмӕ ныццавтам театрмӕ, горӕтмӕ. Мӕ дам-иу куы зыдтам, афтӕ-иу загъта, Таутиев, зӕгъгӕ, афтӕ цӕмӕндӕр хуыдта. Соломан, дам, выступать куы кодта, он хъуазыди, уӕд, дам-иу махырдӕм ныццавта ӕмӕ, дам, нӕм-иу бауагътой уӕлӕмӕ балкъонмӕ. Мӕ, дам-иу балкъонӕй афтӕ кастыстӕм. Ӕмӕ, дам, мӕ царды бонты цы нӕ федтон, ахӕм нӕ уыди, бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн, фӕлӕ, дам, ахӕм артист никуы федтон. Афтӕ-иу дзырдта. Ерма иу хъуыды, иу хъуыддаг хъуыды кӕнын, мӕ мамӕ Бафеня Кирилловна мын-иу ёй дзырдта, Соломан цӕттӕ кодта ателле роль ӕмӕ нӕ йын бантысти сценӕмӕ бахӕссын уыцы хъуыддаг, фӕлӕ уже рынчынӕй Куйбышевы хуыссӕны куы хуыссыди, уӕд-иу ӕм ӕрбацыди Тхапсаев Володя. Уый фӕстӕ народный артист СССР, знаменитый актер. Ӕмӕ йын Соломан йӕ наработкӕтӕ ателейы цы хъуыды кодта, куыд куыдӕй хъазын хъазгӕ, уыдон-иу дзырдта. Ну, ӕцӕгӕн Хапсайы фӕстӕ йодон воплотить кодта йодон сценӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ хъуыды кӕнын дӕр. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, абон чи рбамбырд йодон алкӕмӕ дӕр мӕнӕ. Цадӕр молодежӕн дзӕбӕх уыд. Мӕнӕ семӕ ахуыргӕнӕг дӕр цӕрӕнбон сау бирӕ скӕнӕд. Йӕ заманы Соламаны тыххӕй дзырдтой афтӕ: Ирыстоны хъуыди стъалы ӕмӕ фӕзынди. Советон Цӕдисы хъуыди Сталин ӕмӕ фӕзынди. 35 азӕй 45 азмӕ Соламан уыцы куыст бакодта, ӕмӕ мӕнӕй уый ӕгъдӕуттӕ куы федтой кӕстӕртӕ, уӕд уыцы тырн кодтой хӕстмӕ дӕр. Хӕстмӕ. Ӕртӕккӕ махӕн дӕр тӕккӕ та ахӕм хӕст. Морфӕндзӕм азы чи фӕци, ахӕм хӕст. Мӕ хӕст куы фӕци, уӕд мӕгуыр ӕрсабыр йӕ уд, ӕрсабыр. Сценӕйы куы хъазыди, уӕд-иу мады ролы чи хъазыди, уымӕ сусӕгӕй сдзырдта. Ахӕм театр уыди, ӕмӕ-иу сусӕгӕй куы ахауди мӕнӕ мӕлынзӕгӕ, уӕд-иу сабыргай сдзырдта. Мӕнӕ мӕ фӕсонтӕ ныййих сты. Ома театр ахӕм уыди, ӕмӕ ахӕм хъармдзинӕдтӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ кӕмдӕр дымгӕ кодта, кӕмдӕр уазал уыди. Мӕ йойадыл йӕ рӕуджытӕй фӕрынчын и. Ӕмӕ йӕ Хойы лӕппу куыд загъта, Хъырыммӕ йӕ ӕрвыстой иу заман, ӕмӕ партийный уыди, что дын Сталины къухӕй фыст орден Ленина лӕг уыди. Ӕмӕ уыцы заманы партийный дӕр, орден чи хаста, уый дӕр, мӕ ма ноджы сгуыхт Чи уыди сгуыхт артист, уымӕн дзырды бар уыди, мӕ хицауадӕн загъта, мӕнӕ Тхапсаевы ролы хъаздзӕни Тӕбӕхсӕуты Бало. Мӕ йойадыл ацыди Хъырыммӕ. Отеллой. Отеллойы ролы. Мӕ ацыди Хъырыммӕ, мӕ куы ссыди, уӕд ын йӕ скодта уырыссагау просмотр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йойадыл Балочи уый дарддӕр ацыди ӕмӕ Советон Цӕдисы фыццаг Отелло сси. Ӕмӕ ма иу хатт дӕр зӕгъын, фӕсивӕд мӕнӕй ӕртындӕс скъоламӕ бацыди, уым бирӕ ӕгъдӕуттӕ фӕкодта, ма афтид сымах скъолайы нӕ, фӕлӕ иннӕ скъолаты дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Дундич куыд фӕзӕгъынц, что дзы бирӕ хабӕрттӕй ирон адӕмӕй уыди, йӕ раздзог уыди уыцы мидӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ фӕзындысты дуне, дуне цӕхӕрцӕст лӕппутӕ. Мӕ чи Соламаны цӕхӕрцӕст кодта, чи йӕ Стъалимӕ барста, чи лӕ ӕмӕ ахӕм лӕг ӕмӕ азди. Мӕнӕн Дауыт загъта, Дауыт мӕхицӕн. Таутиатӕй дӕ, о, зӕгъ. Эх, Таутиатӕ, дам, Таутиатӕ, уыцы лӕджы, дам, куыд ауагътат? Мӕзӕн уый ацыдис Тазан йод райгуырдтӕн. Бӕргӕ йӕ уадзын нӕ хъуыди, фӕлӕ Къоста дӕр мӕгуыр афтӕ рынчынӕй азди. Уӕхи хъахъхъӕнут, фӕсивӕд, бузныг уын, бузныг, хӕрзмӕ уд аудӕд Соламан. Дисы, Емӕ уӕ кӕрты, уӕ кӕрты, ам ӕнустӕм ӕгъдау кӕнӕд. Дзӕнӕты бадӕд, мах та архайдзыстӕм. Йойадыл ӕмбырд фӕци. 22 сын загътай никӕд. 22 Христа Ирон театр. Забыл, когда вот памятник сделали, что-то... Ого-го. По-моему, Абон мах ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ Таутиаты Соламан цы хӕдзар царди, уыцы хӕдзармӕ уӕхӕдӕг ӕй куыд уынут. Хӕдзары конд ис мемориалон фӕйнӕг. Ацы фӕйнӕг гомконд ӕрцыди Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбег ма президент уыд Йӕхӕдӕг ӕй байгом кодта. Таутиаты Соламан уыйас лӕг уыди, ӕмӕ Ирыстонӕн уыйас кад скодта, ӕмӕ йӕ уыцы хъуыдыдзинад уыдис, йӕ ном ын ссарӕм, зӕгъгӕ. Ацы мемориалон фӕйнӕг уыцы аз гомконд ӕрцыдис. адӕммӕ рагзамантӕй абоны онг ӕппӕты стырдӕр хорзӕхыл нымад у хъайтары зарӕг. Соломаны зарӕг акодта Ирыстоны зарӕггӕнджыты къорд, йӕ аивадон разамонӕг Дзанайты Ольгӕ. Фарнон бацурӕт зынаргъ уазджытӕ ӕмӕ дуджы хӕрзтӕй хайджын ут! Абон стыр бӕрӕгбон у куыд театрдзауты, афтӕ ӕгас театралон аивад ӕмӕ Ирыстоны культурӕйӕн дӕр. Мах абон ӕрӕмбырд кодта 1935 азы дӕсӕм ноябры Ирон театр куы райгуырд, уӕдӕй йӕ дарддӕры рӕзты ӕнӕзонгӕ фӕндӕгтыл ӕппӕты фыццаг ныфсджынӕй чи акодта ӕмӕ йӕ сфӕлдыстадон зын фӕлварӕнты иу уӕлахизӕй иннӕмӕ цӕугӕйӕ аивады бӕрзӕндтӕм чи схизын кодта, уыцы разагъды фӕсивӕдӕй иу Цӕгат Ирыстоны фыццаг адӕмон артист, Ленины ордены кавалер Таутиаты цӕхӕрцӕст Соломаны фарн. Ирон театры номӕй ныхасы бар Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Сӕриаты Валерийӕн. Фарнон бадзурӕд, мӕнӕ ӕгас цӕуы уарзт. Ахӕм фӕсивӕд ис ирон театры. Актеры дӕсныйад чи дарддӕр хӕццӕ кӕны, уыдон. Абон изӕр не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ Таутиаты Соламан уыдис ирон театрӕн бындур чи сӕвӕрдта, уыдонӕй иу. Афтӕ дзырдтой уыцы студенттӕ, куы цыдысты Ирыстонмӕ, уӕд се ппӕт дӕр уыдысты стъалытӕ, уымӕн ӕмӕ фыццаг драмон театр, фыццаг профессионалон театр байгом и Ирыстоны. Фӕлӕ уыцы стъалыты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, Соламан уыди сирттивгӕ дӕр. Хъыгагӕн, бирӕ нӕ бантысти цардамонд, фӕлӕ цы сарӕзта, уый абон дӕр рох нӕ кӕнӕм. Ирон театры нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Советон Цӕдисы театры дӕр йӕ ном фыст ӕрцыди сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Бирӕ дзурӕн ис абон, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ баззадысты кинонывтӕ, нӕ баззадысты радиойы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъӕлӕс, фӕлӕ хистӕртӕ нын цы дзырдтой, дзыхӕй-дзыхмӕ цы дзырдтой, стӕй театрдзаутӕ цы ныхас кодтой, уый махӕн уыйбӕрц тых дӕтты, ӕмӕ ууӕндӕм, ирон адӕймаг стӕй ирон аивады курдиатджын адӕмтӕ бирӕ кӕй ис, уый. Ӕрмӕст аивады мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн куы ахъуыды кӕнӕм, афтӕ нӕ Ирыстоны цас дзырддзӕугӕ, зынгӕ, курдиатджын адӕм рацыди, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзыстӕм, аивады мидӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Абоны бон ацы изӕр чи рымысыди, мысӕн изӕр, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын театры номӕй дӕр, стӕй театр чи бацархайдта, уыдонӕн дӕр, стӕй мӕнӕ ардӕм сценӕмӕ цы курдиатджын артисттӕ рацыдысты, уыдон дӕр. Махӕн нӕ хӕс у, цыдӕриддӕр нын хистӕртӕ ныууагътой, уыдон рӕстмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ аивӕй раттӕм нӕ кӕстӕртӕн. Уый та арӕзт ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ирон театр чи байгом кодта, уыдонӕй. Уыдоны хсӕн бирӕ курдиатджын адӕмӕй, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, Таутиаты Соломан уыдис ирдгӕстау. Иу ныхас ма фӕнды зӕгъын, ӕрдӕбон мӕнӕ Бекмӕрзты Ӕхсар, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ кодтой, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон хъыгагӕн. Фӕлӕ, дам, хистӕртӕ афтӕ дзырдтой, Отелло куы вӕрдтой, уӕд режиссер чи у, уый Отеллойы роль радта Таутиаты Соломанӕн. Уӕд ам репетицитӕ кодтой, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы Тӕбӕхсӕуты Бало ам куыста сценӕйы кусӕгӕй. Ӕмӕ, дам, роль йӕхӕдӕг йӕхицӕн ахуыр кодта. Ӕмӕ йӕм, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгӕй бакасти, фехъуыста Соломан ӕмӕ, дам, режиссермӕ бацыд ӕмӕ загъта афтӕ: Ацы роль хуыздӕр ахъаздзӕни Тӕбӕхсӕуты Бало. Уый мын радзырдта дӕ бон Бекмӕрзты Ӕхсар, цӕг уыди, нӕ уыди, фӕлӕ мӕ ууӕнды, уымӕн ӕмӕ ахӕм курдиатджын адӕймагӕн йӕ цӕст дӕр бауарзтаид, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ хуыздӕр йӕхи цӕуой. Соломаны цы бантысти, йе ппӕтӕн цардӕй бантысӕд, йӕ фарн ма хӕссӕд йемӕ, фӕлӕ абоны бон мах ирон театры коллектив нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ӕмӕ ӕууӕндӕм, нӕ хистӕртӕ нын цы ныууагътой, уыдон мах дӕр рӕсугъдӕй нӕ кӕстӕртӕм кӕй ратдзыстӕм, уый. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр. Бузныг, стыр бузныг зӕгъӕм театры фӕсивӕдӕн ӕмӕ сценӕмӕ ногӕй хонӕм Дзанайты Ольгӕйы хор. Таутиаты Соломан райгуырд Тмены хъӕуы, бирӕсывӕллонджын зӕхкусӕг бинонты хсӕн. Фӕстӕдӕр ӕрцардысты Комсомольскы хъӕуы. Елхотты каст фӕцис авдазон скъола. Уым разамынд лӕвӕрдта драмон къордӕн. Фӕцис каст ӕнтыстджынӕй партион скъола дӕр. 1935 азы Тотраты Беса Соламаны курдиаты тыххӕй фехъусгӕйӕ, нӕ ныууагъта ӕрыгон цӕхӕрцӕст лӕппу иу ран, цалынмӕ йын не сразы кодта Мӕскуыйы театры артисты дӕсныйад райсынмӕ фӕцӕуынмӕ, уӕдмӕ. Афтӕ райдыдтой йӕ царды сӕйрагдӕр бонтӕ, ӕмӕ стъалыйы фӕзындау ныррухс кодтой бирӕты цардвӕндаг. Уӕ хорзӕхӕй уе ргом аздахут экранмӕ. Это был человек не только актер замечательный, это был человек с большой буквы. Это была личность крупная и мыслящий человек, и все это отражалось в его работе. Сулейман Платон Тайный, скрипки цагъта, бадардта, размӕ кодтам кӕрӕдзи, размӕ ӕви Уымӕ къухкуратон йӕхимӕ нӕ уызта, ӕмӕ Залмы разындысты, залмы афтӕ ӕнхъӕлдысты, бамын кӕны сӕвзӕргӕ. Ӕмӕ дам уӕлӕ пъатӕ кӕны, уӕлӕ дам фыдистӕты пъа кодта, ахӕм ныхӕстӕ ӕппӕрстой мидӕмӕ. Ӕмӕ фыццаг хатт уыд бирӕ хӕттыты афтӕ. Ӕмӕ иу хатт Соломон дзуры, мын дзуры афтӕ зӕгъы, тӕккӕ дам цӕмӕ ацыдзынӕ, дам цӕмӕ азымыдтӕ бакалдзынӕн. Зӕгъ, ӕз ӕмӕ ма мацы зӕгъ, зӕгъ, мацы зӕгъ, зӕгъ, афтӕ уыдӕттӕ. Был момент один, когда я точно решил, что без театра не смогу, это когда показали спектакль «Коста». В главной роли Соломон Трудиев. Соломон Трудиев для меня стал просто кумиром. Когда он появлялся на сцене, я это просто зал замирал. Таких актеров, как Соломон Трудиев, это редкое явление вообще на сцене. И вот когда я посмотрел Коста, это очень совпало с тем моим представлением, что такое Коста, и то, что был Соломон Трудиев, вот тогда я точно решил, что надо идти. Шел Хазби. В конце бой, сцена боя. Не помню, кто играл русского офицера, и у него с Хазби, которого играл Соломон Таутиев, должен был происходить бой. Таутиев выскакивал из-за кулисы он сверху, а этот офицер был на сцене. Лицо его выражало такую ярость, он был такой страшный, что офицер этот, крикнув «Вау!», умчался за кулисы. За ним следом выскочил Таутиев. Что ты, подлец, мне сцену Соломон, Соломон, разве можно так играть? Ты же убить можешь, я тебя убью после спектакля. Это легендарнейший актер. Я был очень счастлив работать рядом с Таутиевым. Счастлив был и зритель, счастлив был и режиссер. Он увлекал просто мощно за собой всех. У Таутиева была особенность, это огромнейший дар актерский. Он отдавал самого себя и принимал также безвозмездно. Бузныг. Хорз лӕгӕн йӕ алы къахдзӕф дӕр фӕстагӕттӕн фӕзминаг вӕййы. Кӕд Соломан 37 азы йеддӕмӕ нӕ рацард, уӕддӕр раст цыма йӕ 100 азы сӕрты акаст, уыйау нӕй кӕрон йӕ номыл мысинӕгтӕн. Сценӕмӕ хонӕм филологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады хистӕр наукон кусӕг Хъуысаты Зӕринӕйы. Уый изӕр хорз ӕмӕ арфӕйаг. Ирыстоны культурӕйы историйы арф фӕд чи ныууагъта ӕмӕ театралон аивад бӕрзӕндты чи систа, уыцы кадджын адӕймаджы рухс ном Таутиаты Соламанӕн. Соламанӕн ӕрдзӕй бирӕ хӕзнатӕ лӕвӕрд уыди. Хуыцауӕй ӕвзӕрст адӕймаг уӕларвон цӕхӕрӕй хайджынӕй хуыдтой. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры аивтой ирон театры, уыдонимӕ театры райрӕзтыл зӕрдиагӕй чи архайдта ӕмӕ йӕ кадджын номӕн зӕрдиаг лӕггад чи кодта, уыцы адӕм дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Соламанӕн аивады историимӕ адӕмы зӕрдӕты ис хицӕн бынат. Ӕмӕ абоны мысӕн изӕр дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕддӕр Соламаны курдиаты фӕрцы цы стъалы сӕрттывта уӕларвыл, уый нырмӕ дӕр ма ӕмӕ ӕнустӕм тӕмӕнтӕ калдзӕн Ирыстоны адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнгӕйӕ. Дорогие друзья, уважаемые почитатели театрального искусства, имя Соломона Таутиева дорого и близко не только представителям достойной фамилии Таутиевых, а всем ценителям высокого профессионального искусства. Как выдающиеся деятельности, выдающиеся представители театральной деятельности, так и обычные зрители отзывались о Соломоне Таутиеве в самой превосходной степени, одаривая его самыми лучшими и яркими эпитетами. И действительно, природа щедро одарила Соломона. По мнению современников, он гармонично сочетал в себе самые лучшие человеческие качества, необыкновенную внешность, уникальный тембр голоса и все самые лучшие добродетели, которыми только могла одарить природа талантливого человека. В историю театрального искусства он вошел как блистательный романтический герой. Но совершенно очевидно, что он одинаково талантливо перевоплощался как в национальных героях, которые были, являлись приверженцами этнической культуры, так и персонажей из русской классической литературы. Это Платон Кречет, Дон Хуан, Хашби, Авхарты Хашана и многие другие. Но наиболее яркой, наверное, ролью, по моему мнению, по мнению многих исследователей драматургии, наверное, является роль Коста. И вы знаете, очень удивляет сходство судеб Коста и Соломона Таутиева, потому что Коста, родившись в высокогорном селении Нар, впоследствии становится одним из просвещеннейших людей своей эпохи. Также и Соломон Таутиев. Он появился на свет в осетинском селении Тменакал, а впоследствии стал одним из великих актеров. И, вы знаете, с большим уважением о нем отзывались его современники и те, которые учились с ним вот в этой вот студии в Москве. И достаточно было бы, наверное, привести цитату, которую они приводили. Она принадлежит известному режиссеру Виктору Станицыну, который говорил о Соломоне Таутиеве, что театр, в котором есть такой выдающийся актер, как Соломон Таутиев, его ожидает величайшее будущее. И сегодня хотелось бы выразить искреннюю признательность фамилии Таутиевых за то, что они так свято чтут и почитают своего яркого представителя, а также всем тем, кто причастен к организации этого вечера памяти. Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын ӕмӕ уын чидӕриддӕр ӕрбацыди ацы мысӕн изӕрмӕ мӕ чидӕриддӕр бар дары йӕ сарӕзтмӕ, уыдонӕн уе ппӕтӕн дӕр Соламаны рухс ном ӕнусты цӕрӕд, сымахӕн та цардаудӕн кӕнӕд уе ппӕтӕн дӕр. Ирон театр йӕ фондзазы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кодта Дзанайты Иван ӕмӕ Епхиты Тӕтӕрийы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль Къоста. Къостайы роль бахӕс кодтой Соломанӕн. Соломан дзырдта, Къостайы сурӕт саразын кӕд мӕ бон бауа, уӕд мӕхицӕн зӕгъдзынӕн. Таутийы фырт дзӕгъӕлы нӕ бацыд ирон театралон аивадмӕ. Бирӕ рольтӕ ахъазыдтӕн, бирӕ фӕлгонцтӕ сарӕзтон, дзырдта иуахӕмы Соломан Тотраты Бесӕйӕн, фӕлӕ мӕ Къоста куыд бадомдта, афтӕ ничи. Бесӕ Соломаны уӕхскыл йӕ къух ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йын загъта: Кӕсын дын дӕ куыстмӕ, Соломан, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, дӕ ном Семы номау уӕлӕуыл баззайдзӕн, цыма де сфӕлдыстадӕй Къостайы разы балӕудзынӕ, ӕмӕ цӕгдӕр афтӕ рауад. Спектаклы Къостайы егъау ӕнтыстытӕн ӕппӕты хуыздӕр ӕвдисӕн сты зындгонд советон драматург Погодины ныхӕстӕ. Зрители встречают каждое появление поэта и борца восторженными рукоплесканиями. Каждое слово вызывает одобрение, сочувствие, неподдельный восторг. Я давно не видел в театре таких слез, как на спектакле в Осетинском театре, когда шла сцена, в которой Коста возвращается в родной город. В зрительном зале плачут осетины, русские, плачет автор этих строк, как давно не плакал в театре. Абон Къостайы уацмыстӕ ӕвӕрд цӕуынц ирон театры сценӕйыл. Ӕмӕ уӕ размӕ хӕссӕм скъуыддзаг Къостайы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклӕй «Семь человек». Ифтонг хызынӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй. Скодтон уӕрдӕхӕй дзыхъхъыннӕуӕг рон. Ис ма цыдӕртӕ мӕ кӕрцы фӕдджитӕй. Дард у мӕ фӕндаг, зӕгъын дын, хӕрзбон. Рагӕй мын ацу дӕ цӕстынгас дзуры, рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын, дӕ зӕрдӕ куыд ризы мӕ цуры, хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Гъеныр хӕрзбон, мӕ хур. Нал мӕ уындзынӕ, дардмӕ дӕ хӕддзуйӕ мацыуал дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Чи зоны, искуы рывта дӕ зӕрдыл иунӕджы сагъӕс, мӕгуыры бӕллын. Чи зоны, искуы куы уайа дӕ цӕстыл уазал ӕхсӕвты фӕндагыл мӕлын. Ма-иу фӕтӕрс чызгай, ахӕм фыдфынтӕ дардӕй дын амонд хӕсдзысты уӕддӕр. Исчи та ис йӕхимӕ дӕ рынтӕ, исчи дын хъары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалӕн нӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон, уый фӕндарастӕй кӕд ссарин ӕз йемӕ. Ма фӕфӕсмон. Хӕрзбон. Хӕрзбон. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут. Ӕвӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухссаг у рухссаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн. Ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Я не пророк. В безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумии не могла. Я не ищу сильных сострадания, не дорожу участием друзей, я не боюсь разлуки и изгнания, предсмертных мук, темницы и цепей. Везде для всех я песнь свою слагаю, Везде разврат открыто я горю И грудью грудь насилие встречаю, И смело всем о правде говорю. На что, друзья, когда все люди братья, когда везде я слышу их привет? Причем враги, когда во мне проклятия для злобы их и ненависти нет? В тюрьме яснее мне чудится свобода, Звучнее песнь с брыцанием цепей. В изгнании я дороже для народа, Милее смерть в безмолвии степей. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей, Дерзай пусть на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, Вселенная, Отечество мое. Бузныг. Сценӕмӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны фысджыты сӕрдар Хозиты Барисы. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ацы бон Ирыстоны истори баззайдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц хорз адӕм, ахӕм хорз лӕджы тыххӕй иу адӕймаджы хуызӕн кӕй рымбырд сты, уый йӕхӕдӕг стыр зонды хицау у. Соломаны хуызӕн адӕймӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, райгуырынц ӕнус иу хатт. Кӕйфӕнды дӕр куы бафӕрсай, ӕрмӕст актерты нӕ, фӕлӕ цыфӕнды адӕймаджы куы бафӕрсай, уӕддӕр Соломаны рымысынц, мӕнӕмӕгӕй ма йӕм бафтауынц, мӕнӕ хистӕртӕ йӕ кой кӕй кодтой, хистӕртӕ хӕсты размӕ театрмӕ кӕй цыдысты, мӕ Соломанмӕ куыд кастысты, уыцы хабӕрттӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, уый диссаджы хабар у. Уымӕн ӕмӕ Соломан йӕ уд бавӕрдта театры. Ӕвӕццӕгӕн, ссыты низӕй рынчын куы нӕ уыдаид, уӕддӕр бирӕ нӕ фӕцардаид, уымӕн ӕмӕ цырагъау сыгъдис ирон аивады фарнӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг та адӕймагӕн бирӕ цӕрӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды гений куы райсӕм Къостайы фӕстӕмӕ, уӕддӕр бӕрӕг у, бирӕ кӕй нӕ фӕцӕрынц, уый. Уымӕн ӕмӕ йӕ цард, йе нӕниздзинад, йӕ курдиат раттынц сӕ адӕмӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын бирӕ царды хос нӕ вӕййы. Фӕлӕ Соломаны хуызӕн лӕгтӕн ис гуырӕнбон, мӕлӕт та сын нӕй. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты, Ирыстоны хӕхты ирон лӕг рацу-бацу кӕна, уӕдмӕ Соломан нымад уыдзӕнис удгас адӕймагыл. Кӕддӕр Тӕбӕхсӕуты Бало фӕдзырдта Соломанмӕ, бакӕс-ма, дам, мӕнӕ Ателлайы рон куыд хъазын, уымӕ. Ӕмӕ йӕм фӕкастис, стӕй йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд мӕ йын афтӕ зӕгъы, Бало, текст хорз бакастӕ, фӕлӕ дӕ хъайтары уд нӕй, уд дзы бауадз, мӕ йын цӕрын бантыса. Ме удгас адӕймагӕй куы равдисай, уӕд ӕй адӕм райсдзысты мӕ йӕ бауарздзысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндзай ӕхсӕзӕм азы Бало йӕ иу уацтӕ бирӕ нӕ ныффыста, фӕлӕ йӕ иу ӕрмӕджы фыста, зӕгъгӕ, Соломанимӕ кӕй сӕмбӕлдтӕн, уый уыдис мӕ хъысмӕт. Уымӕн ӕмӕ Бало Мӕскуыйы нӕ ахуыр кодта, мӕн ам нӕхимӕ ирон театр уыди училище ӕмӕ уый каст фӕци, мӕ йӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ нӕ радта уыцы училище, уымӕн ӕмӕ ГИТИС ГИТИС уыдис, уым нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ куыстой, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕлтӕрддзинад кӕй адих кодта йӕ кӕстӕр ӕмбалимӕ, уый стыр хъуыддаг уыдис. Уӕдӕ кӕддӕр Хуыгаты Геор афтӕ дзырдта, Къостайы ролы, дам ӕй куы федтон, уӕд, дам, фистӕгӕй ацыдтӕн Ногирмӕ ӕмӕ, дам, куы схуыссыдтӕн, уӕд, дам, мыл хуыссӕг нӕ хӕцыди ӕмӕ, дам, мӕ кӕуын цыдис, ома ӕфхӕрдты Хӕсаны кӕй амард, уый тыххӕй. Мӕ, дам, мӕ мӕ мад ӕрбацыди мӕ, дам, мӕ фӕрсы, цы хабар у, чи амарди, цӕуыл, цӕуыл кӕуыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куы бамбарын кодта, уӕд ын йӕ мад афтӕ, куыд дам дӕм кӕсын, афтӕмӕй дам дӕу дӕр актер фӕнды, зӕгъ. Ӕмӕ уый фӕстӕ цӕгӕйдӕр Пёс фӕндагыл ацыдис. Ӕмӕ чи зоны, Соломаны куы нӕ федтаид сценӕйыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Пёс фӕндагыл дӕр нӕ ацыдаид. Уӕд ӕрдӕбон мӕнӕ Хъариаты Тамарӕ кӕй кой ракодта, алыгъди, дам, сценӕйӕ, уый чи уыди, уый зонын. Уый уыди Токаты Асӕх. Ӕмӕ уый хъӕздгуытӕй кӕйдӕр ролы хъазыдис, ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг дзырдта, зӕгъгӕ, дам, мӕм ӕхсаргардимӕ куы ӕрбацӕйтахти, уӕд, дам, загътон, ныртӕккӕ мӕ сӕр ахауын кӕндзӕн, ма алыгъдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы актер дӕр, алы ирон адӕймаг чи федта, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзысты, мӕнӕ цы диссаджы фӕд ныууагъта, уый тыххӕй. Таутиаты Лидӕ диссаджы чиныг рауагъта Соламаны тыххӕй, мӕ уым диссаджы фыстытӕ и, ӕмӕ сын ӕсхуыдтой, ахӕм нал баззади. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ирон театр фыццаг къахдзӕфтӕ куы кодта, уӕд Соламан Кёсы труппӕйы кӕй уыдис, уый йӕхӕдӕг стыр диссаг у. Уымӕн ӕмӕ Соламанмӕ кӕсгӕйӕ иннӕ актертӕ дӕр сӕхи хуыздӕр ӕвдисыныл архайдтой, ӕмӕ уый ирон театры фарн уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кодта. Уӕдӕ куыд адӕймаг, афтӕ Соламан дӕр уыди диссаджы, диссаджы адӕймаг, уыди цӕстуарзон, мӕнӕ хистӕр Хистӕр кары актертӕ-иу куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг афтӕ рауадис, мӕ-иу йӕхицӕй бирӕ хистӕр чи уыди, уыдон дӕр-иу ӕм ӕрбацыдысты мӕ йын загътой, Соломан, мӕнӕ ма нын ацы хъуыддаджы баххуыс кӕн, хуыздӕр ӕй куыд ахъазӕм, фӕлгонц куыд саразӕм, уым ма нын баххуыс кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу йӕ куыстытӕ ныууагъта ӕмӕ-иу сын ӕй амонын райдыдта. Уымӕн ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕджы адӕмы курдиат дӕр стыр Хуыцауӕй лӕвӕрд уыдис. Уый та уымӕн афтӕ разынди, ӕмӕ Соламан йӕ удыхъӕды мидӕг баиу кодта йӕ ныййарджыты фарн, йӕ мыггаджы фарн, стӕй йӕ хъӕубӕсты, йӕ Ирыстоны фарн. Меодын иумӕ куы баиу сты, уӕд ын йӕ цӕхӕргӕ, йӕ цӕхӕркалгӕ курдиат бынтон уӕлӕмӕ систой. Уӕдӕ Таутиатӕм бирӕ хорз адӕм уыдис. Уыдонӕй уыди Таутиаты Дрис. Дрис уыдис таурӕгъгӕнӕг, ӕмӕ йӕ ахӕм дӕсны уыдис, ӕмӕ йӕ 60 азты райдиан Абайты Васо йемӕ акодта Парижмӕ. Парижы та уыди ЮНЕСКО, ӕмӕ ЮНЕСКО-йы ӕрӕмбырд сты культурӕйы дуне хуыздӕр кусджытӕ. Ӕмӕ фыццаг Васо радзырдта Таутиаты Дрисы тыххӕй, стӕй уӕд Дрис йӕ фӕндыр райста ӕмӕ цӕгъдын райдыдта. Ӕмӕ диссӕгтӕ кодтой адӕм уымӕй, ацы ахуыргонд адӕм. Консерватори куы нӕ фӕци, уӕд ӕм уыцы диссаджы курдиат кӕцӕй рцыди, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Таутиамытӕм уыди ноджы иу диссаджы лӕг, Хуссар Ирыстоны республикӕйы разамонӕг уыдис Мӕ гуырдзы ирон адӕм дзурын куы нӕ уагътой, скъолатӕ куы хгӕдтой, семӕ тох кодта. Уыдис Цӕгат Ирыстойнаг, фӕлӕ ацыди мӕ уым дӕр стыр лӕгдзинад равдыста. Махӕн лӕгтӕ таутиатӕм бирӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр абон мӕнӕ кӕй рымысыдысты ӕмӕ кӕй йӕ ном Соламанӕн ногӕй бӕрзонд кӕй систой, уый тыххӕй фыст Цӕдисы номӕй зарфӕ кӕнын Таутиаты мыггагӕн. Хуыцау зӕгъӕд мӕ тауӕм ахӕм стыр лӕг куыд райгуыра, спортсмен дӕр уӕд, фыссӕг дӕр уӕд, политик дӕр уӕд, фӕлӕ Соламаны хуызӕн куыд лӕггад кӕна йӕ адӕмӕн, ахӕм амонд уӕд. Ирон театр Соломанӕн уыд йӕ удлӕууӕг. Мӕнӕ куыд дзырдта Соломан йӕхӕдӕг. Ӕз хъуамӕ театры афтӕ ӕрдзон хуызы хъазон, цӕмӕй мӕ канд наукон кусӕг нӕ, фӕлӕ ӕмбарой хуымӕтӕджы ӕнахуыргонд зӕронд лӕг, куырм ӕмӕ къуырма адӕймаг дӕр. Зӕрдӕ никӕд бафсӕддзӕн цӕрынӕй, Кӕд фыдмур йеддӕмӕ ницы у, уӕддӕр у ӕппӕтӕй тыхджындӕр ӕмӕ ӕмдзаг уарзондзинады нкъарӕнтӕй. Ацӕмӕзы уадындзы зӕлтау ӕддӕмӕ рагуылф кӕнынц ӕмӕ адӕймаджы бауадзынц царддӕттӕг тых. Ахӕм хъаруйы хицау уыд нӕ абоны хъайтар дӕр. Таутиаты мыггаджы курдиатмӕ гӕсгӕ Соломаны рухс ном мысгӕйӕ сымахӕн зары Гадзауты Георги. Адӕймаджы уды хъӕуы рӕстдзинад, стӕй базыртӕ. Базыртӕ йыл бакӕнынц аив царды рӕстдзинад ӕм хӕссынц фӕлгонцджын, нуарзджын, ныфсджын ныхӕстӕ. Уыдоны фӕрцы адӕймаджы цард кӕны мидисджындӕр ӕмӕ дзы адджынӕй цӕрын зоны. Соломан сценӕйы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон абон дӕр нымад сты эталоныл. Сценӕмӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» солист, Цӕцӕны республикӕйы сгуыхт артист Годжыцаты Аслӕнбеджы хъаматимӕ кафт. 1935 азы дӕсӕм ноябры Ирон театр байгом спектакль «Платон Кречеты». Сӕйраг ролы хъазыд Соломан. Спектаклы архайдта ӕрыгон актерты тыхджын къорд, фӕлӕ адӕм сӕ цӕст ӕрывӕрдтой Таутийы-фырты хъазтыл. Уыцы изӕр сбӕрӕг ирон аивады кӕй райгуырд стыр драмон актер. Соломаны фарн уӕлӕуыл кӕй баззад, уымӕн абон ӕвдисӕн йӕ уарзон театры ӕнтыстытӕ, рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын кӕстӕртӕ. Уӕ размӕ хӕссӕм Плиты Грисы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Чермен-ӕй ӕскъуыддзаг». Архайынц дзы Ирыстоны адӕмон артисттӕ Битарты Алыксандр ӕмӕ Хъӕцмӕзты Лазарь. Рахыл бабай, дзурын дӕр дӕм нал ӕндын, фӕлӕ рацыд мӕ зӕрдӕйӕн уӕззау. Цӕмӕн мӕ уадзыс сау хъӕбысӕнтау? Мӕнӕн мӕрдтӕм фӕхӕстӕгдӕр мӕ фӕндаг. Мӕсыджы дыл фӕсӕмбӕлын кӕн, стӕй дӕ бар дӕхи цы дӕ фӕнды куры. Баба, зын мын у, зӕгъгӕ, никуы загъта. Фарстон-иу цыфӕнды зынтӕ. Фӕлӕ мын ныр тынг зын у дӕу афтӕмӕй уынын. Мӕ бон кадӕн ӕххуыс уӕвгӕ нӕу. Нӕ мыггагимӕ бафидауын нӕй. Нӕ кӕрӕдзийы кард ӕмӕ фыдау стӕм. Зынг ӕмӕ донӕн иугӕнӕн куыд нӕй, куыд нӕй мӕлӕтӕй царды хсӕн лымӕнад, нӕй уыйау махӕн фидыды нысан. Цагъары ном ыз нал хӕссын мӕ сӕрмӕ. Мӕ бархи та сын не суыдзӕн фӕндон. Фӕстагмӕ дӕм ӕрлӕгсӕрдӕ уыдзысты, куы нал цӕуай дӕ масты фӕдыл ӕд сӕхицӕй дӕ рӕхысбаст семӕ тугӕй. А, баба! Уыцы рӕхыс аскъуыд раджы. Цагъары ном ыз нал хӕссын мӕ сӕрмӕ. Дӕ фыдӕн мӕ къах йӕ зӕрдӕ, нӕ аххосджын дӕ фыд. Мӕ фыд! Мӕ фыд, уый диссаг у бӕгуыдӕр. Мӕнӕн зӕгъын дӕр нал ӕмбӕлы ныр лӕгтӕн, фӕлӕ мӕ сонты бонтӕй ардӕм фыдырӕвдыд куыд никуы федтон ӕз. Мӕ зын царды мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕрухс бон куы никуы ма уыдис. Чысылӕй-иу мӕ ӕлдӕрттӕ фӕфхӕрдтой. Фыййауӕй куы баззадтӕн ӕддӕ, мӕ рыскъӕхтӕй дон дӕппал куы сысты, мӕ цӕстысыг-иу мӕ былалгъмӕ куы схӕццӕ. Куыд тынг, Куыд тынг фӕндыдис-иу уӕд мӕ саузынтӕ фӕхъаст кӕнын дадайӕн. Фӕлӕ Хуыцау мӕнӕн нӕ радта фыд. Дӕ хӕдзарӕй дын ницы хъӕуы. Цардтӕн демӕ, кодтон дын фӕллой. Куы-иу фӕцыдтӕн искуы демӕ балцы, ды мидӕг бадтӕ. Ӕз лӕууыдтӕн кӕрты дӕ кӕйдӕр аргъ, дӕ цӕст мӕ уындӕй рыст. Ныр дын дӕ зӕрдӕ нал кӕндзынӕн рисын. Ӕз дӕр та кӕд нӕ фесӕфин, мыййаг. Чермен, цӕмӕн мӕ хъизӕмарӕй марыс? Нӕ аххосджын дӕ фыд! Мӕ фыд! Мӕ фыд! Бӕргӕ мын фыд куы радтаид Хуыцау. Цы диссаджы ӕвзыгъд кӕстӕр ын уаид. Лӕгдыхӕй уын рафӕлдахин хох. Ӕскӕнин фос, уыгӕрдӕнтӕ йын тас. Цы хорздзинад мӕм бацамоны къухӕй мӕ кӕнын цы не суаид мӕ бон. Мӕ бар цӕуид мӕ уӕззау хидвӕллойыл. Ӕнцойбон-иу зӕрдӕрухс феста. Мӕ карӕнты хсӕн цардхуызӕй ӕрлӕууид. Кӕннод ма кӕс цӕй хуызӕн дӕн. Нырма сӕрак дзабыр нӕма уыдис мӕ къах. Мӕ худ сӕгъдзармӕй цухъа циу нӕ зонын, Мӕ боны дарӕс ме хсӕв хуыссӕн иу. Дадатал дӕр у! Хорз фыд ма цы вӕййы? Нӕ! Мӕнӕн фыд нӕй! Нӕй! Чермен! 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 Бузныг, стыр бузныг. Сценӕмӕ хонӕм Таутиаты Соломаны царды ӕмӕ сфӕлдыстадыл зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕджытӕ чи бацӕттӕ кодта телеуынады, уый Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Сечъынаты Альбинӕйы. Телеуынынады кусгӕйӕ сарӕзтон проект Адӕмы сфӕлдыстад, адӕмы хӕзна. Ӕмӕ уыцы проекты радон равдыст цӕттӕ кӕнгӕйӕ, уый уыд ӕфхӕрдты Хасаны зарӕджы тыххӕй ӕрмӕг. Мӕ къухтӕм ӕрбахаудысты цалдӕр къамы спектакль Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Ӕмӕ ӕз спектакль никуы федтон, фӕлӕ уыцы къамтӕ кодтой дзургӕ. Ӕз ын фыццаг хатт федтон Соломаны къам. Ӕмӕ уый фӕстӕ бакастӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Хъӕрджынты Варварайы мысинӕгтӕ. Варвара уыцы спектаклы хъазыд Хасанайӕн йӕ мады ролы, Госӕмайы ролы. Ӕмӕ спектаклы кӕрон ахӕм сценӕ уыд. Хасана мӕлӕтдзаг цӕф фӕци, йӕ фыды йын чи амардта, уыцы тыхгӕнджытимӕ хӕцгӕйӕ. Ӕмӕ ма йӕ фӕстаг хъарутӕ ӕрӕмбырд кодта, афтӕмӕй бацыд йӕ мады цурмӕ. Йӕ мады риуыл йӕ сӕр ӕрхауд, афтӕмӕй йӕ уд систа. Ӕмӕ Варя куыд мысыди, афтӕмӕй Соломан сусӕгӕй дзуры Варямӕ. Варя хъарджытӕ кӕны, йӕ риумӕ ӕрбалхъивы. Соломан та йӕм дзуры: Ӕллӕх, Варя, мӕ фӕсонтӕ мӕхицӕй нал сты. Варя уыцы фӕлурс, уыцы фӕлладхуыз цӕсгоммӕ кӕсгӕйӕ, уыцы хидӕйдзаг буарыл ӕндзӕвгӕйӕ йӕхицӕн дӕр ӕцӕгӕйдӕр йӕ цӕст ӕркалд. Мӕнмӕ диссаг фӕкаст, куыд ис афтӕ хъазӕн сценӕйы ӕмӕ дӕ ферох уӕд дӕхи цард, де нӕниздзинад ӕмӕ дӕ цард нывондӕн ӕрхӕсс сценӕйӕн, театрӕн. Уый фӕстӕ мӕхицӕн загътон, ӕз хъуамӕ ацы стыр актерӕн саразон ахӕм документалон киноныв ӕмӕ йӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы алы адӕймаг дӕр куыд зона, чи уыд ӕмӕ цавӕр уыд Таутиаты Соломан. Бузныг. Афтӕмӕй базонгӕ стӕм Соломанӕн йӕ йе фсымӕры чызгимӕ Таутиаты Лидӕимӕ. Хъыгагӕн, Лидӕ не хсӕнӕй ацыд рухсаг уӕд. Фӕлӕ Лидӕ стыр хъуыддаг сарӕзта. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Соломанӕн фыст не рцыд йӕ хъӕлӕс пленкӕйыл, иунӕг видео дӕр нӕ баззад, фӕлӕ уыцы чиныджы ис уыйбӕрц хъарм мысинӕгтӕ. Соломаны чи зыдта, йемӕ чи куыста, театрдзаутӕ, уыдон иууылдӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ, сӕ мысинӕгтӕ уыцы чиныджы фыст сты, ӕмӕ уӕ бауырнӕд, чи нӕма йӕ касти, уый йӕ куы бакӕса, уӕд Соломан раст цыма ӕгас у, афтӕ уӕ цуры уыдзӕн. Мӕйрухс изӕр стъалыты дзыгуырӕй сӕ тӕккӕ ирддӕр. Рацӕйтахт, йӕ фӕстӕ ныууагъта зӕрин фӕд. Уый уыд Таутиаты Соломаны ӕрттивгӕ стъалы. летела без тебя, земля. Если можешь, прилетай скорее. Уыдис хӕрзконд, хӕрзуынд ӕмӕ арӕхстджын. Йӕ алы фезмӕлд, йӕ алы ныхас дӕр уыдысты аив, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уыд цӕхӕрцӕст лӕппу, тынг зӕрдӕргъӕвд адӕймаг. Бирӕ уарзта йӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕмбӕрста йын йӕ рӕсугъд миниуджытӕ, ирон адӕмы цардыуаг, адӕмон сфӕлдыстад. Йӕ хъус дардта ирон аивадон литературӕйы ногӕй цы гуырд, уыдонмӕ ӕмӕ сӕ пайда кодта йе сфӕлдыстады. Сценӕмӕ Чолыманы рухс ном мысгӕйӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Персаты Томайы. Хорз лӕджы фӕстӕ мӕргътӕ дӕр тӕхынц, фӕзӕгъынц. Йӕ къахвӕдтӕ, йӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕстӕртӕн сты фӕндагамонӕг цырагъау. Чи зоны, йӕ рӕстӕджы Соломан ууыл хъуыды дӕр никӕд акодтаид, ӕмӕ йӕ уарзон ӕмӕ йӕ уарзон ирон театры кадджын уавӕры мысдзысты йӕ райгуырды 115 азы боны. Уымӕн ӕмӕ уыд фырнымд, фӕлӕ нӕу рох Соломан ныры фӕлтӕрӕй. Йӕ ном цӕры кӕстӕрты хсӕн мысинагӕй. Сценӕмӕ хонӕм кӕстӕр фӕсивӕды. Тедеты Ефимы ӕмдзӕвгӕ Таутиаты Соломан кӕсы ӕртынӕм скъолайы ахуырдзау Быгъуылты Дана. Тедеты Ефим. Таутиаты Соломаны. Фӕдисы хъӕрау баззади дӕ фӕд, Нӕ зыдтай ды сӕттын ӕмӕ ыстъӕлы. Цы уыди уый? Уӕларвон ратахт зынг, ӕви уӕларвӕй ратахти ыстъалы? Цӕугӕ аивад, сау кӕрӕф зӕххыл скодтай ды сыгъзӕрин фӕндты ахстон. Дӕуӕн хъӕуы сыгъзӕрин цырт кӕнын, фӕлӕ кӕй хъӕуы? Аххосджын нӕ зӕхх у, дӕ фӕдон у бынхор ӕмӕ кӕрӕф, уый зондӕй та хъуынаӕмбӕрзт къӕдзӕх у. Зӕххы къорийыл амондджын дзыллӕ сӕ хуры цӕхӕр фесӕфын нӕ уагътой, кӕд сӕм нӕ уыди бронзӕтӕ, уӕддӕр сӕ кад фыстӕй байраг зӕрдтыл ныууагътой. О, махӕн та нӕ аивад мӕлы, нӕ зӕхх ныррыгъд, ныссау ӕмӕ нырхӕндӕг. Хӕрӕм нӕ зӕхх, нӕ аивад, нӕ бын! Цыбыр дзырдӕй, хӕрӕм нӕхи нӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕ абон тынг хъӕуыс, нӕ хур. Кӕрӕф низ ныл сыстади нӕ фӕстӕ. Хъӕрзы Ирыстон тугӕрхӕм цӕфтӕй. Йӕ хос у уымӕн аивад ӕрмӕстдӕр. Ӕнӕкӕрон тых ӕмӕ дӕсныдзинад равдыста Соломан Къостайы, Олега Дундичы ӕфхӕрдты Хӕсанӕ ӕмӕ Амыраны ролты. Йӕ алы куыст дӕр уыд ӕцӕг сфӕлдыстад, хаста йын кад ӕмӕ ном. Уыдон ныр дӕр ма цӕрынц ӕмӕ цӕрдзысты ирон аивады. Уӕ размӕ хӕссӕм скъуыддзаг спектакль Чепена-йӕ. Архайы дзы Ирыстоны сгуыхт артист Цӕллагты Сослан ӕмӕ Таутиаты мыггаджы курдиатджын кӕстӕр, ирон театры артисткӕ Соломаны фӕндон, фӕдон Таутиаты Диана. Горӕтмӕ нӕ цӕуын, ам мады уӕлӕрвтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Хорз. Кӕд исты хуызты мӕ фыдӕртасыл. Мӕнӕй амондджындӕр нӕ уаид зӕххыл. Нӕма мӕ уырнӕм дӕуӕй. Раст цыма фыны дӕн. Уалынмӕ уал азы дон хиды былты. Ӕмӕ цы уыди мӕ бон? Скъӕфгӕ дӕр дӕ акодтай, фӕлӕ йӕ мӕ сӕрмӕ нӕ бахаст. Стӕй ды дӕр не сразы уыдаис. Цӕй, цы уыди, уый уыди. Ныр та? Ныр та? Кӕд рӕстӕмбис цӕрӕджы дӕ сӕрмӕ хӕссыс, уӕд цӕттӕ. Цӕмӕ рӕстӕмбис цӕрӕг? Мӕ фыды чызг нӕ дӕн ӕви? Бузныг дын, ӕлхӕныс. Уалынмӕ уал азы уыл дӕ зӕрдӕ кӕй не сивтай. Дӕуыл мӕ зӕрдӕ куыд хъуамӕ сивтай, царица? Сестохо Фарид. Соломан ӕмӕ йӕ алыварс цы хъомысджын артисттӕ уыд, уыдон се стыр сценикон дӕсныйадӕй, сӕ сыгъдӕгдзинадӕй, сӕ цӕргӕй самадтой Ирыстоны бӕстастӕу рӕсугъд ӕнусон фидар Ирон театр. Театрдзаутӕй нӕ уыдзысты рох сӕ нӕмттӕ, сӕ фарн цӕрдзӕн ӕнустӕм. Зары Ирыстоны адӕмон артисткӕ Габуты Жанна. Адӕмӕн йемӕ уе ппӕты дӕр рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Таузиаты Соломаны рухс ном та Ирыстоны рох макуы уӕд. Ам сты Таутиаты фӕрныг мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уыдон Соломаны рухс ном ма ферох уа, зӕгъгӕ, уыдуӕлдай йӕ архайынц ныхас ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн абоны мысӕн изӕр дӕр. Сценӕмӕ хонӕм мыггаджы минӕвар Соломаны хӕстӕг хион. Таутиаты Минтӕйы. Дӕ хорзӕхӕй, Минтӕ. Уӕ хорз, нӕ уазджытӕ ӕмӕ уын рӕсугъд изӕртӕ цӕуӕд. Мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ, абон ацы рухс рӕсугъд изӕр чи сарӕзта, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Лекцитӕ нӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ уын цыбырӕй зӕгъдзынӕн, Таутиаты мыггаг бирӕ нӕу, стыр мыггаг не стӕм, фӕлӕ стӕм ӕнгом, рӕсугъд мыггаг. Нӕй нӕм наркомантӕ, нӕй нӕм расыггӕнджытӕ, нӕй нӕм ахӕстоны чи бадти, ахӕм адӕм, ӕмӕ иумӕ табу Хуыцауӕн сӕрыстыр стӕм. Раст уын куы зӕгъон, уӕд нӕм тынг дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ис. Ис нӕм хорз дохтыртӕ, зонутӕй Авраамы ӕрмдзӕф чи нӕ зоны, ахӕм иу дӕр нӕй. Ис нӕм хорз кардиологтӕ, ис нӕм профессор, ис нӕм алыхуызон хорз адӕмтӕ. Фӕлӕ мӕ уыдоны тыххӕй зӕгъын фӕнды ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфти, уыдонӕй ӕртиссӕдз адӕймаджы ацыдис Таутиаты мыггагӕй мӕ се мбис нал сыздӕхти фӕстӕмӕ. Уыдонӕн цы сидзӕргӕстӕ баззадысты, уыцы сидзӕргӕстӕ нӕ фӕхудинаг кодтой ирон сылгоймаджы ном, ирон нӕлгоймаджы хӕдзары фӕндаг. Чи нӕ фехъуыста Санибайӕ Таутиаты Агъуыбийы иуӕндӕс ӕфсымӕры хабар. Сыздӕхти ма дзы ӕрмӕстдӕр зыбыты иунӕг Мырзахъул Беслӕныхъӕу фӕцарди кадджынӕй. Ӕцӕг уыди къуылых, мӕ иу хатт бафарстон. Цас уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕн сбахастон ме нӕвджа. Мырзахъул, зӕгъын, дӕ къах цӕмӕн афтӕ цӕмӕн дын ис? Мӕ афтӕ зӕгъы, эй, мӕ чызг, ды куы зыдтай, цы зындонӕй раирвӕзтӕн, уый, уӕд, дам, уый диссаг у. Ерманӕй куыддӕр дзырдта Хуыцауӕй зонӕг, фӕлӕ йӕ дзӕбӕх бахъуыды кодтон. Фӕцарди, хорз кадджын куыст фӕкодта, йӕ дуне аивта, ӕмӕ абон мӕнӕ йӕ фӕдонтӕ ахӕм сты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд се ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды мӕнӕ ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй. 1935 азы Ирыстонӕй ацыди Мӕскуымӕ диссаджы къорд, цӕмӕй Куы сыздӕхой фӕстӕмӕ, уӕд мӕнӕ абон мах цы театры сценӕйы лӕууӕм, уымӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыдаид уый тыххӕй. Мӕ уын дзы хъуамӕ иу цалдӕр ранымайон, ма дзы кӕй хъуыды кӕнын, уыдон, стӕй дзы хорз зонгӕ кӕимӕ уыдтӕн, ахӕм адӕм дӕр. Тотраты Бесы, Кокайты Исай, Баллаты Володя, Къомайты Василиса, Есерыхъуаты Минкӕ, Калоты Барис, Токаты Асӕх, Борыхъуаты Бимболат, Плиты Гриш, Хуыгаты Самсон, Гуситы Володя, Икъаты Серафин, Баймӕтаты Меретхан, Цӕллагкаты Муссӕ Владимир, Дзитойты Люся, Точиты Барис, Соппойты Уырысхан, Бӕдӕгаты Тамара ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕрыдонимӕ уыди мах мыггаджы цӕхӕр чи калдта, ахӕм лӕппу. Йӕ ном уыди Соломан. Уыди Царахаты Гогка ӕмӕ Таутиаты Хъырымы хистӕр фырт. Уыдысты дыууӕ фсымӕры ӕмӕ дыууӕ хойы, раст нӕ зӕгъын, уыдысты фылдӕр, фӕлӕ уыдон гыццылӕй ӕвӕццӕгӕн сӕ дуне аивтой. Фӕлӕ дзы кӕй бар кӕй ӕййӕфтон, уыдон уыдысты Гӕвдин ӕмӕ йӕ дыууӕ хойы. Мӕнӕ абон сӕ цот ам сты, хорз ӕгъдау скодтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Таутиаты мыггаджы фарсмӕ. Мӕ сын ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Гӕвди уыди хӕсты архайӕг, фӕлӕ бирӕ азты фӕкуыста скъолайы директорӕй дӕр, ахуыргӕнӕгӕй дӕр, фӕлӕ Соломанӕн бирӕ нӕ бантысти. Соломан ӕрмӕстдӕр авдмӕ 20 ролы ахъазыди, ӕмӕ йын 10 азы йеддӕмӕ йын Хуыцау цӕрӕнбон нӕ радта. Фӕлӕ мӕ фӕндид, мӕн нӕ, фӕлӕ нӕ мыггаджы се ппӕты дӕр, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ам залы чи бады, йӕ уыдоны дӕр, ӕмӕ мах куы цардаиккам Соломаны рӕстӕджы. Бауырнӕд уӕ, мӕнӕн мӕ бӕллиц уыди сценӕ, мӕ мын дзы ницы рауади, ӕвӕццӕгӕн не сбӕззыдтӕн. Фӕлӕ Соломан гас куы уыдаид, мӕ фарсмӕ куы уыдаид, уӕд ын ард хӕрын нӕ бакуымдтаин ардыгӕй тӕрын. Нӕй гӕнӕн цы бачындӕуа, адӕймагӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ ныхыл фыст сты иууылдӕр ӕмӕ сӕ зӕгъ афтӕ бавзӕрстон. Соломан цы рольтӕ ахъазыди, уыдон ӕртӕккӕ фӕхъазынц. Къостайы ролы дӕр ӕз Бӕцӕзаты Юрӕ мӕ цӕстытыл тынг дзӕбӕх байрухсаг уыд. Къостайы ролы куы рацыди, уӕд бадтӕн ӕмӕ куыдтон. Зыдтон ӕй, Соломан уыцы ролы кӕй хъазыди, уый, фӕлӕ тынг рӕсугъд сурӕт сарӕзта Юрӕ дӕр, фӕлӕ мӕ фӕндыдаид уыцы рӕсугъддзинад мах мыггаджы куы уыдаид, уый. Дард нӕ дзурдзынӕн, сахатмӕ мын ӕрдӕгӕттӕ мын радтой. Мӕ бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ уын арфӕ кӕнӕн уе ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ абон афтӕ чи загъта, цомут мӕ Таутиаты мыггаджы фарсмӕ балӕууӕм ӕмӕ сын сӕ Мӕнмӕ хой циндзинад кӕсы абон, уымӕн ӕмӕ дыууӕ азы кӕцы хабарыл фӕархайдтам, Таутиаты мыггагмӕ кӕдӕй-уӕдӕй нӕ къухы бафтыди. Кӕд ын бирӕ ӕрмӕг нӕ уыди, уӕддӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ адӕм кӕй дзурынц, стӕй мӕнӕ актертӕ кӕй дзурынц, уый у бирӕ зынаргъ махӕн, нӕхи мыггагӕн. Мӕ ма уын иу гыццыл хабар радзурон. Кӕддӕр уыдыстӕм фестивалы, мӕ мӕм чидӕр ныхъхъӕр кодта: «Таутиева, ардӕм ма рауай!» Мӕ бакомкоммӕ бӕлоу бадти ӕмӕ хӕрдмӕ фесхъиудта. Ӕмӕ куы рбаздӕхтӕн, уӕд мын афтӕ зӕгъы: «Бахатыр кӕн, ды кӕй чызг дӕ?» Уый раз дзурын чи уӕндыди, Ӕмӕ ныззылынтӕ дӕн, зӕгъын, Таутиаты чызг дӕн ӕмӕ кӕй чызг дӕ, уый ма мын дзӕбӕх радзур. Радзырдтон ме уӕдӕ цы уыдаид, мӕ мын афтӕ зӕгъы: Мӕхи, дам, дӕлдзинӕг нӕ кӕнын, фӕлӕ, дам, Соломан куы нӕ уыдаид, уӕд, дам, афон мӕрдон хъӕдгӕсӕй кусин. Ой, мӕхи хъусӕй кӕй фехъуыстон, кӕуый уыди уыцы хабар. Мӕ хъӕдгӕс мӕ нӕ уыдаид, фӕлӕ уыдаид разагъды лӕгтӕй иу, фӕлӕ дзы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕлон рауадаид. Кӕм сты, уым иуылдӕр рухсаг уӕд, кӕй кой скодтам, уыдон дзӕнӕты бадӕнт, сӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон та цардӕй бафсӕдӕнт. Мӕ сахаты мӕрдӕг фесте рындз бакӕнон. Бузныг, стыр бузныг. Хуыцауы арфӕ уыл сӕмбӕлӕд хистӕрӕй кӕстӕрӕй. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй фыццаг арфӕ мӕнӕ Таутиаты фӕрныг мыггагӕн, уый фӕстӕ мӕнӕ нӕ фысымтӕн ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр уӕ зымӕг ӕнцон ӕрвитӕн уӕд. Тагъддӕр хӕст куыд фӕуа ӕмӕ сабыр дуджы нӕ хуыздӕртӕн аккаг аргъ куыд кӕнӕм, йӕ уыцы стыр фарн нын Хуыцауы цӕст бауарзӕд. бӕрнон адӕймаг дӕр у йӕ адӕмы фӕдон. Мӕ цас растдӕр, сыгъдӕгдӕр, рӕдаудӕр вӕййы, уыйбӕрц ын Хуыцау бӕсты фарн ӕмӕ ӕрдз раттынц диссагдӕр курдиат. Ӕмӕ Таутиаты цӕхӕрцӕст лӕппу Соламан йӕ уый равдыста йӕ цыбыр царды ӕмӕ афтӕмӕй ссис адӕмы фӕдон уӕвгӕйӕ сси йӕ адӕмы фидӕн. Мӕнӕ мӕнӕ нӕ фысымтӕ равдыстой. Театр циу, театр циу, музӕты алӕмӕт зиу. Ӕрдӕбон дзы цалдӕр загътой, иумӕ уыдысты уыдон Соломонӕн иууылдӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, уӕлдайдӕр та кӕимӕ куыста, уыдон. Ӕмӕ цыбырӕй бахатыр кӕнут, нӕуи тынг даргъ у ацы кадӕджы хуызы уыди, фӕлӕ дзы цалдӕр рӕнхъы бакӕсдзынӕн. Эпиграф Ӕрдхӕрӕны кадӕг уӕ галуан фыссы цӕхӕрхъисӕй уадау нӕртон дзырд хӕссы. Ӕнусты рындзыл хурдзалы мӕсыг, бӕрзонд хохау ӕвидигӕ фӕрныг, алӕмӕт у уым ирон дзырдӕн йӕ сӕрӕн, нӕ абоны, нӕ фидӕны фӕлтӕрӕн. Ӕмбойны уым цы нӕ диссаг цӕуы, Дауыт Сослан йӕхи мардыл кӕуы. Къоста дзы тарыл хурзӕйӕ цӕуы. Чермен зӕлдӕртты кӕны зыгуым, Нӕры Балойы хъӕлӕс арвау уым. Солӕмонӕн йӕ хӕсанӕ нӕрӕмон ӕфсарм ӕмӕ лӕгдзинады бӕрӕгбон. Къолайы хъалмы уым дыууӕ ныхасӕй дывӕр хурау йӕ зӕлдаг тафсӕй. Хъӕрджынты Варяйы Мысырхан йӕ цыргъзондӕй цыма пысыра, кӕнӕ Орзетӕйӕн йӕ кади, йӕ кад мӕсыг у мыггагмӕ. Цыма нӕры нӕ фыдӕлты хъӕлӕс Дзибоккамӕ, йӕ афтӕ хъусын ӕз. Туменаты Еленӕйы пӕсӕ ныр дӕр ӕмбисондӕн хӕссӕм. Валодя афтӕ зары мады зарӕг, ӕмӕ ныл ивгъуыд цин ӕрхуымӕй уары. Цыма йӕхӕдӕг урсхох дзуры, уый Юрий у, Мерденты Юрий. Уырызмӕг, Федя уым Исахъ куысты ӕдзӕстхиз ӕмӕ сахъ. Цыма нӕртон кадӕгӕй рахызти Бибо. Кӕны тӕрхон лӕгтӕн Мӕирбег уым тӕрхон. Уацы галуан музӕтӕн ӕхсон, кӕй нӕ загътон, о курмӕ хатыр, уӕ дзырды тохси бадӕт алкӕд фыр. Ӕрдхӕрӕны кадӕг уӕ галуан фыссы, цӕхӕрхъисӕй уадау нӕртон дзырд хӕссы. Ӕгайтма аивады хур ис уӕ риуы ӕмӕ сӕдӕазӕй уӕ алкӕмӕн дӕр рухс кӕнӕд. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы цал дзырди йе уал хорз у. Сӕмбӕлӕд сабыр дуджы. Стыр бузныг! Бузныг, стыр бузныг. Поэт, журналист Казаты Станислав. Стыр бузныг. Ирон театр у ирон аивады артдзӕст. Ам схъомыл ӕмӕ сӕ курдиат раргом бирӕ фӕлтӕртӕн. Бирӕтӕн сӕ нӕмттӕ баззадысты ӕмӕ баззайдзысты Ирыстоны аивады истори сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст. Уыцы историон фӕлтӕрӕй у ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уый. Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Медойты Светлана. Хӕхтӕ, о хӕхтӕ, фӕцӕуын уӕм. Уе зӕр хорз хӕхтӕ, сдзурут-ма, ӕз уын раргом кӕнон мӕ зӕрдӕйы хцон удты хсӕн. Ӕз уарзын, уарзын хӕхтӕ, ӕмӕ мӕхимӕ сымахау бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд кӕсын. Хорз адӕм, ӕз уын сусӕгӕй зӕгъон, ӕз абон ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй цӕджындзтӕй мӕнӕ махӕй размӕ чи скодта театр, уыдонӕй уый фӕдыл. Бузныг зӕгъын мӕ загътой мӕ разӕй дӕр. Ацы изӕрыл чи батыхсти, ме чи скодта, уый уыцы цӕджындз у. Мах ӕй зонӕм, хъуыстам коллегӕтӕй дӕр, чингуытӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр. Ахӕм рӕсугъд актер. Мӕ ма ноджыдӕр ахӕм, куыд фӕзӕгъынц, талант аивады цӕджындз Таутиаты Соламаны мысын бонмӕ. Зарӕг сӕрдзӕн зар, дӕ зарӕг баиу кӕн мӕ зӕрдӕйы сусӕг зарӕгимӕ. Ӕз рахсадтӕн табу кӕнынӕн адӕмӕн ӕмӕ амонд йӕ уыцы фарны ардзынӕн. Мӕ уды фарны цалынмӕ уа а дуне, кӕуылмӕ кӕудзынӕн ӕмӕ зардзынӕн. Алы боном, алы боном разы цӕуатӕй, Цӕрӕнбон бирӕ уӕд уе ппӕтӕн дӕр. Алцыдӕр хорз загътой, схъуыстон мӕн ахӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды ма ноджыдӕр зӕгъын, мӕнӕ хӕсты чи ис, уыдоны сӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕлой. Кӕй Хуыцау ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ ма сыл сӕ циныл куыд цин кӕнӕм. Хуыцауӕй зӕгъӕд, ӕцӕгӕн ӕй ахӕм адӕймаг йӕ уд кӕмӕн нӕ риссы, уыцы хабӕрттыл ардӕм цӕугӕйӕ дӕр, кӕмфӕнды куы вӕййы, уӕддӕр. Бузныг уын, куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау хорз у, Хуыцау та нын баххуыс кӕндзӕнис. Бузныг. Соламаны ном цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн йӕ конд сурӕтты, театрдзауты зӕрдӕты ӕмӕ Ирыстоны аивады историйы. Мах сценӕмӕ хонӕм Таутиаты мыггаджы хистӕр Таутиаты Никъалайы. Хорзӕхӕй. Нӕ хистӕр мӕнӕ мӕ цуры бады. Мӕ йӕ номӕй зӕгъдзынӕн. Ацы сценӕмӕ рахизын зын у, фӕсивӕд. Мӕ уарзон Ирыстон, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, гайкӕ абон саккаг кодтат. Таутиаты Соломаны мысӕн боны ӕрбацӕуын. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд куыд вӕййы мысӕн бон? Таутиаты Соломаны фӕстӕ ма чи ацыди уыцы дунемӕ, кӕд гӕнӕн амал и, уӕд сын-иу мисхал гыццыл алӕууыд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, бирӕ азты мидӕг Соломаны ном хӕсгӕйӕ, уӕ бинонтимӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, кадджынӕй куы цӕрат, уыцы хорзӕх уӕд. Сбадут хорз. Мӕнӕ мӕ цуры Соломанимӕ Ӕртӕн фӕндзӕм азӕй 45 азмӕ цы стъалы ссыгъди Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Кёимӕ 10 азы, куыдӕй зӕгъон, растдӕр, Соломаны стъалы ссыгъди, Гаппо та нын уӕд райгуырди. Соломан мӕгуыр куы ахуыссыди, уӕд Гаппо 10 азы сӕххӕст. Йе нӕ зонын, уомӕй Гаппойы хистӕр ма ахуыртӕ кӕничи. Мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ не ркалдзысты, Ось дыууӕ ныхасы. Уазджытӕй дӕр, иннӕ адӕмӕй, мах мыггагӕй чи нӕ уыдон, уыдонӕн уӕлдайдӕр русдзинад. Ма уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ дзӕбӕх хъӕлдзӕг нӕм ис куыдат иууылдӕр, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мон арфӕгӕнӕг куыд дӕн мах ӕдзухдӕр, ахӕм амонд дӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, амонджынӕй хъӕлдзӕгӕй цӕрут, хистӕр чи уыдон йӕ кӕстӕрты фӕндиаг хъӕлдзӕгӕй куы цӕра. Кӕстӕртӕ та сӕ хистӕрты фӕндиагӕй куы цӕрой, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх куыд ӕмбарат, ирон адӕм куыд ӕмбӕлы, фыццаг куыд уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, афтӕ куыд ссӕуы фӕстӕмӕ не ппӕт дӕр, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ, амонджын хъӕлдзӕг нӕнизӕй цӕрут, алчидӕр мах фӕндиагӕй цӕрӕд, фыццагдӕр мӕ фӕндиаг уыд уе ппӕт дӕр, дзӕбӕх хъӕлдзӕг нӕниз куыд ат, фыццагдӕр нӕниздзинад, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мӕнӕ хъӕздыгмӕ уодолортӕ уыцы ӕнамонд адӕм нӕ фӕсивӕд ныгъгъом чи хӕцы хӕсты быдыры, уыдон дзухдӕр дӕр фӕзӕгъын, уыдон чи ракъахта, уым сӕхимидӕг кӕрӕдзи бын, кӕрӕдзи сӕрты бын фӕуӕнт. Мӕ нӕ фӕсивӕд куыд фервӕзой, мӕ Остуханедӕй алчидӕр йӕ хӕдзармӕ бӕхӕй куыд сӕмбӕла ӕмӕ уыдон стыр Ахӕм адӕм сты нӕ бӕстӕйы сабырдзинад чи хъахъхъӕны, уыдон. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, тагъддӕр куыд ахицӕн хӕстмӕ алчидӕр йӕ хӕдзары, йӕ бинонты хсӕн куыд сӕмбӕла, ахӕм амонд цӕрдӕн. Соламаны фӕдонтӕн арфӕ кӕнынц. Йӕм мӕнӕ нӕ чызг дӕр йемӕ и. Ӕмӕ афтӕ сырӕзут, афтӕ. Мӕ Соламаны бӕрзӕндтӕм куыд схизат, уыцы хорзӕх уӕд. Мӕнӕ бахатыр кӕнут, ӕцӕгӕн алцыдӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ мӕ куы рбацӕуай, уӕд фӕзӕронд йӕ къам Соламан. Адӕймаг дӕр зӕронд кӕны, къамтӕ дӕр зӕронд кӕнынц, мӕ таутӕ дӕ бауынаффӕ кодтой мӕ театрӕн ахӕм гыццыл лӕвар, йӕ кӕм радта. Ацӕуой адӕм, уӕд-иу куыд феной, йӕ сурӕт куыд сноги, афтӕ йӕ къам дӕр хорзӕхтӕ уӕд. Афтӕмӕй иу хатт дӕр ма Таутиаты номӕй, Таутиаты фидар мыггагӕй арфӕ кӕнын ӕмӕ ныллӕг кувын алкӕмӕн дӕр. Уӕ Ирыстон, стъалы 35 азы срухс кодта Ирыстон, ӕртӕккӕ та дзурын ӕз Таутиаты Микъала. Бауарзӕм кӕрӕдзи, бауарзӕм, стъалы сӕрттывта ӕмӕ иннӕтӕ дӕр куыд сырдтиуой иннӕтӕ, уӕлӕ уӕлмӕрдтӕ бахатыр кӕнут кӕм ныгӕди пантеоны, уым куыстам ӕмӕ нын-иу ӕрбацыдысты, арфӕтӕ нын фӕкодтой, мӕ та Соламаны алфамбылай ис иннӕ ингӕнтӕ, мӕ дам уыдон та дам кӕм сты, зӕгъгӕ, Ирыстон, слӕууӕм нӕ къӕхтыл, фӕцӕрӕм уӕм ирон. Стыр бузныг Соломаны фарн ӕнустӕм уӕд. Бузныг зӕгъӕм абоны мадзал царды рӕгъмӕ чи рауагъта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр театры артисттӕн уӕ хорзӕхӕй. Абоны мадзалы сценарийы автор Хетӕгкаты Оксана, режиссер Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Стыр бузныг!